Nah, cikal bakal paling gampang dari Kak Mora membuat buku itu adalah gambar ini. Karena waktu itu yang terfikirkan adalah bagaimana membuat gambar itu bisa dibaca oleh anak-anak, ya. Dan kemudian tidak gampang robek. Terus setelah itu intinya adalah membuat anak senang memegangnya, gitu ya. Oke. Karena ini adalah enteng, hampir sama. Lihat. Kelewatan satu. Kita buka. Sekelompok telur dalam sarang terlihat di kandang. Apa ya yang tengah mereka tunggu? Ternyata mereka tengah menunggu induknya untuk mengerami mereka. Subhanallah. 3 cangkang telur telah terbuka. 3 ekor anak ayam telah datang. Alhamdulillah. Ternyata induk ayam mengerami telur-telurnya selama 14-21 hari agar mereka menetas. Sampai jumpa. Nah, ini adalah naskah pertama yang dibukukan tahun 2008. Paling gampang.